Brwydyr rhwng tad a mab sydd gan i fan hyn nawr ym Pencampwriaeth Defaid Penfrith Bryniau Cymru. Tom, wel, ble mor beiriad yn mynd i fynd, achos mae'n benderfyniad anodd iawn y diwedd. Ydy, mae'r ddau yn nhw mor debyg, ond un peth yn sicr fe wedys ti gyda, maen nhw'n mynd par na fe dda. Rhoi pen ar y bloc, a i fi mae'r hwrdd yn anhygol, mae corff rhyfedd ar y fe. Mae'r ddafad yn smart hefyd, mae'r ddau nhw'n hollol yn heddiannol o'r gwobr. Alle unrhyw nhw gael yn iawn, ond petai fi'n berniadu yn sicr, mae'r hwrdd na'n... mae fe'n dangos hi'n off mor dda, mae fe'n mor llydan yn y blaen, a ti'n edrych mlaen i gweld yn erbyn y bryd eraill, gosto beth yn ennill yn y dyddiau nesaf. Ond eich ar ddafad, mae'n real show-off fyd. Waw, edrych ar ddafad yn edrych nawr. Ond ti'n iawn, mae'n bydd am yr hwrdd. Mae ddafad yn show... mae'n neis fyd, mae'n show-off. Ond fi wedi rhoi pen o'r bloc yn gweud y hwrdd. Ond gall unrhyw un yn mynd o fe, a bydden nhw'n cyfiawnder ar bryd wrth mynd ymlaen y dyddiau nesaf. Mae un peth wedi sylwi, mae Thomas wedi newid nawr i ddal ar hwrdd y tro hyn. So falle bod e'n, eyes on the prize, felly mae fe'n pwysig gyda hwrdd bydde'n mynd â hi. Fi gobeithio iddo hwrdd a hi, ond mae'r ddau nhw heddiannol. Os rhywbeth, mae'r ddafad bach mwy o show-off. Real show-off, mae'n dangos hunan yn dda. Mae'r hwrdd bach mwy, ddim cweit yn sefyll cystal â hi, na fe. Ond, mae'r ddoi nhw'n hollol heddiannol, a bydde fe'n... A rhaid teg i Johnny Jones, Kevin Bryniau wedi bod yn judgery, mae cysondeb wedi bod yn wych. Allen ni byti bod o'r beth ni wedi gweld yn yr Championship heddi nawr, maen nhw gyd yn macho. Maen nhw gyd yn... Mae'r un stamp o'r gyd, mae wedi cadw yr un cysondeb yn y berniadaeth trwy'r dydd. A mae hwnna'n lot i weid, achos ni mas yn y gres, mae wedi lot o ddefed y blaenau. A mae dod mas yn y Pencampwriaeth, pan chi'n gweld yr 6 oedd yn mynd am y meil a'r ffemil heddi, ond nhw gyd fel peas in the pod. Ond nhw'r un stamp. Ond nhw'r un stamp, so mae clod mawr i Johnny Kevin Bryniau heddi, mae wedi gwneud job arbennig, a mae wedi cyrraedd y pinnacle heddi nawr, a alle di byti bod gweud dim ots pwy'n sy'n mynd â hi, mae nhw'n ddoi yn hollol heddiannol. A pa mae'r beirniad yn dilyn i deip, a bod ti'n gallu dilyn mae hwnna'n gweud y cyfan amdano fe? Ydy. Ambell waith ti'n gytuno o'r beirniad, a pa mae'r stamp a'r teip yr un peth trwyddo, mae rhaid ti roi clod dda fe. Achos i ddiwrnod a'i flas sydd yn cyfri. Mae pawb yn licio pethau gwahanol, ond fan hyn mae'n amlwg, mae wedi cadw'n driw a beth mae fe'n hoff iawn o weld. Ydy. Mae'r ebannau yn y llaw, ti'n dal yn stico gyda'r hwrdd? Stico gyda'r hwrdd, yn siŵr, Mae'n aros wrth ochr o hwrdd. A dyna ni! Thomas yn middi Stephen tro hyn. Chwarae teg, ond yn gwybod pwy'n i cydio yn y cyn y championship yna. Ar ei deall i. Bydd yn gloi fyna, dwi'n meddwl. Chwarae teg fe, a mae dad wedi cael y dafad hwn. Chwarae teg fe. Ond oedd y dafad yn edrych yn dda fyd. Oedd hollol heddiannol. Da iawn nhw, da iawn Teddy Roberts. Y gwaith wedi mynd i cael nhw i'r cyflwr yma, na fe. Oedd e Sio'n dechrau amser un llynedd ar gyfer y sioe lenni i cael nhw i'r safon yma. Ond meddwl ar holl sydd wedi cystadlu fan hyn y bore yma gyda'r Defaid Penfrith Bryniau Cymru, a nhw'n doi sydd wedi dod i'r brig, Pencampwriaeth Benywaidd, Gwrywaidd a'r prif Pencampwriaeth. Chwarae teg iddyn nhw. Pob clod nhw, a hollol llawn heddiannol. Chi'n gweld, chi wedi dangos mwy na fi o ran blynydde. Chi'n drop y David off ar nos Sul, a chi'n cael look ar y lein. Mae chi'n gwneud syniad a chwarae teg i'r Teddy Roberts. Gaethon ni pip mewn i'r lloc nhw, a dy fydd a gwrdd i, nhw bydde'n cael y riban goch na heddi. Wrth edrych yn o'r pens eithor o'n nhw'n edrych yn rhagorol. A mae rhywun troi nhw mas yn dda iawn heddi fyd. Diolch yn fawr iawn ti, Tom. Wel, llongyfarchiad mowr iawn unwaith yn rhagor i chi. Beth chi'n ei wneud ar holl ribanau'r clysau yma, de? Fe rai ni brynu bocs arall, gwerig. Mae'r seld yn llanw'n gloi iawn. Ond nes i sylwi fyna, Stephen, bod Thomas wedi cymryd yr hwrdd ar gyfer y Pencampwriaeth. Pam hynny de? Wel, mae o'n ffarfi o hwn, dwi'n ffarfi hi. Dwi'n licio merched. A mam, chwarae teg i chi, Helen, chi wedi bod yna hefyd yn driw tu ôl iddyn nhw'n gefnogol iawn. Mae'n dipyn o waith yn dweud baratoi ar gyfer sioe fel hon. Yndi, mae'n dipyn o waith. Mae'n waith paratoi. Mae'n rhywun yn dechrau flwyddyn dewis barau, a wedyn mae'r gwaith caled wedyn yn cychwyn trio twyso nhw, ffidio nhw, a gwneud nhw'n edrych mor snars a ma'n o eto lenni. Wel, byddwn ni'n dweud mae'r hein yn mynd i fod yn beryglus iawn yn y grŵp o par, falle a'r grŵp o 3 ryngfryd gobeithio, achos maen nhw'n gweddi i'w gilydd i'r dim dych chi yn dyn nhw. Yndi, mae'n arerchog yn dydyn. Gobeithio, da ni'n mynd amdani.
pob lwc i chi, a llai o yfed gyda'r nos nawr i ganolbwyntio ar gyfer y rhyngfryd. Na i feddwl amdano ni. Sa'n credu bod ti'n mynd i rondo dim. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Ta-ra!